Pinia video long alam thela bangke ilitum Karbi pen graduate ki un cheng abangphi alama patak lapen Karbi pen graduate ki un cheng abangphi komal opate lake mapak takarelo ilitum ka cheng honnai abangphi kalitang kabon militi mung pi halo lapen alang li mentu semang thek lop leke 23 June 1913 aningkan lapen alang li mehang ke thedim lake umpanai west Karbi long alang li komal opate alang li ke monsodar Dr. Monsodar timung lapen Florisa kropi asupilo lapen alang itum umpanai along sedo sita aphi alang itum doktor asal burabang doktor claim nang kok ajok alang itum jowai long sidam nang kok lo lapen hodak si kaduko we hemi sita jowai long meghalai long si kedo pathir lo ili tum akhai ti ren kabon militi mung payment to symmetric pass lo pole 1920 dan ingkan si alang li jowai pen metric pass lo lapen alang li metric pass at pen B ka chali phan kona si kadang lo lake Kolkata adim sidang Kolkata city long lake kona college of dietitian college Kolkata dietitian college along si graduate patang lo alang li hello Karbi tum pen graduate ki un cheng abangphi alang li graduate tang at pen dietitian Kolkata dietitian college pen graduate tang at pen alang li pudojoy ma alang li dojoy je sita alang li hatak pen bang at graduate at phi alang li kona lo claim bote lake Golaghat Ridgeway Girls High School along alangli claim lo lapen alangli hodak 1932 to 1934 aparman alangli headmistress man lo hodak headmistress man ne inut principal ason lo alo so lady headmistress alangli hodak Ridgeway Girls High School Golaghat along ta alangli mandun lo non langdang senang Golaghat Ridgeway Girls High School along headmistress man at aphita alangli Sangjoy jelang sita alang le Shillong along Assamese school along Shillong headmistress taman lake 1934 to 1940 aningkan ako dothulang lake le tum kabon militi mung pi alang li claim lake 1940 to 1946 asai ke ko pc claim thulo bade lata headmistress kona lo bade Shillong Lady Red non sectarian school along headmistress naman thulilo inut abangphi batai thomple headmistress keman ke joy ke kadi lapen dak kon ke kosto lapen arpu ke the nangli tu matha tha lahalo alangli 1940 to 46 Shillong along ta Lady Red non sectarian school along alangli headmistress naman thulilo non langdam senang kaboniliti mung pi mentu pen se ratcharia song mane political organization along ludun lopole lake 1946 alangli headmistress kam chiweta pc alangli political along kengkam cheyardon lapen alangli Shillong LA constituency pen si thodono lapen haita haidelo lapen labang so political party ki kopi lapen Indian National Congress party pen lapen alangli hadak pen mam MP ta mandelo lapen that api alangli legislative assembly mate Assam legislative assembly along ta deputy speaker ta nang manlo bi ang bong pen graduate ken ki un cheng abang phi chotakali alangli 1952 aningkan North East India pen Lok Sabha long MP takeman cheng abang philo North East India pen alangli hello MP keman cheng abang philo 1955 aningkan UNO pen kibi pon 10 General Assembly UNO New York long kibi pon ta India pen representative mate kache toy do na bang phike mapak ta kalilo lake kabon mili timung pi hello lake 1955 aningkan Dutulang 1946 pen 1951 hot APSC member tanang manno lapen 1960 to 1962 lake aningkan lake APSC chairman tanang manno lapen dutulang 1962 pen 1970 an ke UPSC member tanang manno lapen det ke 1970 pen 1973 lake Nagaland NPSC chairman anta nang manno 1973 aphita kabon mili timung pi aphan Nagaland Pay Commission pen chairman offer dolo mande ang hoy phan isi arpu offer ke do pilo sita kabon militi mung pi bang deng nune temat claim kredit kabon militi mung pi alangli Karbi pen graduate kin cheng la ban Karbi mahang ka paklar bang philo lapen alangli phan choro re teun e lapen itun chikimu me teun e sita ningduk alam alangli 17 March 2007 si lapang so pirthiben sangpet janam joilo asi alangli kailamo dolang cethani bote sita damai tok predet lapen ka chini ban anso se itum research long po kalitang kabon militi mung pi alangli khongmen mate khasia khai ban se do lapen phi khongmen si chetok dalo
sita alang li khasipo phandokok potame alang li karbi to phan chaten ne lapen alang li mp do bom hotame block 1 block 2 lapu itum na non alam do bom la so area tame alang li penang control dum lapen dak mai meeting gi do tame alang li itum karbi abe la block 1 block 2 abe sin ang dun lo lapen kai da kapang sami phan alang li kam claim pik an no sota lapen ansi piniani itum block 1 block 2 itum arideng non ke dolang dahlo itum khai tirim kabon militim pi itum ai kerai tekang lapen dolang alang li asap sap mane theo akam asap sap akam potame na ceranun dopik sita ang ton mangke itum top player abe delo lapen alang li kai tami itum karbi akhai pan kini fansi alang li claim dahlo alang li bang so phan khasia phandokok utame alang le kule chela phak potame itum ge pinyani ge chikumu nang kok la halo